Ханнык баҕарар быыбар үлэтэ үгүс үлэттэн, сыралаах түбүктэн, элбэх сүүрүүттэн-көтүүттэн тахсар. Быйылгы быыбарбыт хаамыыта тэрээһиннээхтик, сатабыллаахтык барда диэн бэлиэтээн туран, биһиги саамай тутаах, олуһун диэн эппиэтинэстээх үөрэнээччилэрбитигэр, избирательнай комитет чилиэннэригэр, лидердэр оскуолаларын уопсай үлэтин тэрийбит бөлөх чилиэннэригэр уонна партияларга кураторынан үлэлээбит оҕолорбутугар бу күн махтал тылларын этэбит. Эҕэрдэ тыл барар гимназия экс-президенигэр уонна экс-премьер-министригэр, 11 А класс үөрэнээччилэригэр Бугаева Татьянаҕа уонна Амосова Натальяҕа. Үтүө күннэн лидердэр оскуолалара бүппүтүнэн ититик истинник барыгытын эҕэрдэлиибит уонна бастатан туран саҥа президеммытын Романы уонна премьер-министрбытын Айыынаны итиитик истиҥник эҕэрдэлиэтибит уонна билигин биһиги биһиэхэ көмө буолбут оҕолорго грамоталары тиксэриэтибит. Грамота вручается председателю избирательного комитета ученицы 10 Б класса Дмитриевой Анисии. Грамота вручается члену Организационного комитета, ученику 11 А класса Иванову Петру. Биһиги партияларбытын кытта партияларбытыгар көмө буолбут дьоннорбутугар Грамота вручается председателю группы кураторов ученицы 9 Б класса Итяновой Вере. Быйылгы быыбарга президеҥҥэ уонна премьер-министргэ барыта 14 кандидат турда кинилэри дохсун тыстыһынан сыанаҕа ыҥырыаҕыҥ. Маҥнайгы нүөмэрдээх Өрөгөй партия кандидаттар онус А кылаас үөрэнээччилэрэ Саввина Сандара, Никифоров Сергей. Иккис нүөмэрдээх Чыпчаал партия кандидаттар онус А кылаас үөрэнээччилэрэ Иванов Владислав, Федорова Нарияна. Үһүс нүөмэрдээх Кэрэл партия кандидаттар онус А класс үөрэнээччилэрэ Чинфю Василий, Староватова Василина. Төрдүс нүөмэрдээх Күндүл партия кандидаттар онус А, Б класс үөрэнээччилэрэ Петров Валерий, Искакова Айсулу. Бэһис нүөмэрдээх Артык партия кандидаттар онус А, Б кылаас үөрэнээччилэрэ Саргыдаев Роман, Иванова Айыына. Алтыс нүөмэрдээх Мичээр партия кандидаттар онус А кылаас үөрэнээччилэрэ Осипова Анита, Платонова Александра. Уонна сэттис нүөмэрдээх Саха сирэ партия кандидаттар онус Б, тохсус Б кылаас үөрэнээччилэрэ Терентьев Айыы Сиэн Туймаада Эрхан. 2019 2020 үөрэх дьылыгар лидердар оскуолаларын тэрээһиннэригэр президени талыы быыбар хаамыытын уонна куоластааһын түмүгүн чопчулаан билсиһиннэрэригэр тылы биэрэбит избирком председателигэр онус Б кылаас үөрэнээччитигэр Дмитриева Асяҕа. Үтүө күннэн күндү гимназистар, учууталлар. 2019-2020 үөрэх дьылын президеҥҥэ талыы быыбара буоларын курдук тэрээһиннээхтик барда. Билэргит курдук гимназия президеныгар сэттэ кандидат турда. Хас биирдии кандидат партия тэринэн кыахтара баарынан бары тургутууларга көхтөөхтүк кытыннылар. Үрдүкү сүһүөх гимназистарын уонна убаастабыллаах учууталларбыт гимназия үлэһиттэрин көхтөөх кыттыыларын түмүгүнэн 223 киһи куоластаабытыттан 28 куолаһыланнар үһүс миэстэҕэ таҕыстылар алтыс нүөмэрдээх Мичээр партия кандидаттара онус А класс үөрэнээччилэрэ Осипова Анита, Платонова Александра. Онтон 30 куолаһылан ыланнар иккис миэстэҕэ тигистилэр. Бастакы нүөмэрдээх Өрөгөй партия кандидаттара онус А класс үөрэнээччилэрэ Савина Сандара, Никифоров Сергей. Уонна барыта 99 куолаһылан кыайыылааҕынан тахсан гимназия президенин уонна премьер-министрин үрдүк ааттарын ыллылар. Бэһис нүөмэрдээх Аартык партия кандидаттара онус А, Б класс үөрэнээччилэрэ Саргыдаев Роман, Иванова Аина. Дохсун ытыстыаһынан кинилэри эҕэрдэлээн биэриэҕин. Истибиккит курдук, президент быыбарыгар саамай элбэх, 99 куолаһыланнар, кыайыылааҕынан таҕыстылар онус А, онус Б кылаас үөрэнээччилэрэ Саргыдаев Роман уонна Иванова Айына. Кылаас салайааччылара Федорова Татьяна Николаевна, Крылова Татьяна Леонидовна. Чэйиҥ эрэ, гимназия саҥа президенин Саргыдаев Романы уонна премьер-министрин Иванова Айыынаны дохсун ытыстыаһынан трибунаҕа арыаллыаҕыҥ. Лидердар оскуолаларыгар ыытыллыбыт икки нэдиэлэ устатыгар президеҥҥэ турбут кандидаттары араастаан тургутан көрүүлэр буоллулар. Бу тэрээһиннэри барытын тэрийэргэ элбэх түбүгү көрсүбүт, күүс-көмө буолбут дьоһун дьоннорбутугар, убаастабыллаах учууталларбытыгар, дьүүллүүр сүбэлэрбитигэр баһыыба бастыҥын, махтал маанытын этэбит. Саҥа талыллыбыт президеннэри эҕэрдэлииригэр уонна лидердар оскуолаларын тэрээһиннэрин ыытыспыт убаастабыллаах учууталларбытыгар махтал тылларын тиэрдэригэр тиэрдэригэр тылы биэрэбит гимназия директорыгар Пермякова Валентина Семеновнаҕа. Дьэ күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара маннык күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин уонна ис дууһабыттан эҕэрдэлиибин бүгүҥҥү күҥҥэ бүгүҥҥү күн саамай өрөгөйдөөх дьонноругар биһи президеммитигэр уонна экс-премьербытыгар Айыынаҕа уонна Ромаҕа баҕа санаам диэн бу наһаа эппиэтинэстээх эһиэхэ эппиэтинэстээх үлэ сүктэрилиннэ. Эһиги бүгүҥҥэттэн ыла бэйэҕит эрэ туһунан буолбатах. Эһиги бүтүннүү гимназия туһунан бүгүҥҥэттэн туох баар күскүтүн, күдэххитин, санааҕытын ууран туран бу гимназияҕа үөрэнэр хас биирдии оҕо оҕону барытын бэйэҕитигэр тула тардаҥҥыт, кинилэри түмэҥҥит, эһиги бары уопсай бу биһиги дьиэбитигэр курдук сылдьар гимназиябытыгар барыбыт олохпут интэриэһинэй буоларыгар күн аайы күскүтүн күдэххитин ууран туран барыларын түмэн туран үлэлиэхтээххит. Онон биһиги эһиэхэ бу оҕолор куоластарын биэрбиттэрэ диэн ол аата эһиэхэ эрэнэллэр. Онон биһиги бары эһиэхэ эрэнэбит. Быйылгы үөрэх дьылыгар наһаа интэриэһинэй биһиги гимназиябыт олоҕо барыта оҕонон тэриллэн оҕолор тыыннаах оҕолор оҕолордуун кыттыһан барыта тэрээһиммит барыта оннук буолуоҕа диэн эһиэхэ эрэлбитин тириэрдэбин. Оннуттан ону этэн туран туттарарбын көҥүллээн Свидетельство выдано ученику 10 А класса Саргыдаеву Роману о том, что он всенародно избран президентом МОБУ Якутская городская национальная гимназия имени Антонины Гаврилевны и Николая Константиновича Чиряевых 2019 и 2020 учебный год. Эҕэрдэ! Оҕолор уонна бу маны өйдөөн кэбиһин бу биһиги Рома Саргыдаевпыт аан бастакы улахан титулун ылла. Бу кини бастакы тэрээһин маннык организаторскай үлэтигэр бастакы хардыыта буоллун уонна кини маннык үрдээн истин. Олоҕун тухары өссө үрдүк чыпчаалларга тахсыа диэн эрэнэбит. Уонна наһаа үчүгэй бииргэ үлэлиэхпит, барытын тэрийиэхпит дьэ. Сөп? Маннык же свидетельствоны туттарабын Иванова Айынаҕа онус Б класс үөрэнээччитигэр о том, что она всенародно избрана премьер-министром Якутской городской национальной гимназии имени Чиряевых 2019-20 учебный год. Онно Айынаҕа эмиэ бу бастакы ситиһиигинэн уонна бу ситиһиигин дакаастыыргар уонна олоҕун тухары маннык ситиһиилэр элбии турдулар. Сөп уонна бу биһиги школа лидеров кыттыбыт активнайдык кыттыбыт көмүскэ көмөлөспүт учууталларбытыгар жюрига уонна уопсайынан школа лидеров ыытыллыытыгар махтал уруктары туттарарбытын көҥүллээн Шадрин Юрий Васильевичка. Решетников Гаврил Гаврильевич. Семенов Евгений Евгеньевич. Крылова Татьяна Леонидовна. Терентьев Андрей Альбертович. Соловьева Анна Афанасьевна. Бурнашова Оксана Васильевнаҕа. Туох бар бэчээттээһин, тэрээһин үлэтигэр барытыгар Оксана Васильевна наһаа көхтөөхтүк кыттар. Махтал. Лидия Альбертовна Луговаяҕа. Лидия Альбертовнаҕа махтал. Школа лидеров көмөн Никитина Анна Викторовна. Егорова Капиталина Семеновнаҕа. Жюрига тэрээһиҥҥэ барытыгар эмиэ көхтөөх кыттан махтал Капиталина Семеновна. Ульяна Ильинична Турчинаҕа Анатолий Николаевич Ширяевка Николаева Юлия Руслановнаҕа. Уонна манна сыанаттан махтаныахпын баҕарабын бүтүн коллективка барытыгар уонна оҕолорго биһиги коммунарские сборы тэрээһиммит наһаа тэрээһиннээхтик биир тыынынан олох биир да мүнүүтэ сынньаммаккабыт олох биир даҕаны сөкүүндэ даҕаны олорон ылбакка биир тыынынан барыта наһаа үчүгдүк ааста онон барыгытын эҕэрдэ уонна барыгытыгар махтал оҕолорго эһиэхэ барыгытыгар махтал уонна хаамай махтал учуталларга түүнү түүн диэбэккэ кэлэн манна бары бииргэ оҕолордуун сылдьыбыккытыгар Эҕэрдэ тыл бэриллэр иитэр үлэҕэ директоры солбуйааччыга Гоголева Светлана Алексеевнаҕа. Үтүө күннэн күндү гимназистар. Бу бүгүн биһиэхэ гимназияҕа олус долгутуулаах уонна историческай күн. Ол курдук гимназия арыллыаҕыттан 92 сыллаахтан биһи президеммитин сылайы таламмыт бу гимназистар бэйэлини салайыныыларыгар бу коммунарскай сбор тэриллэр этэ. Гимназия арыллыаҕыттан онтон үгүс сыллар устата тохтоон тохтообута араас дойдуга буолар биричиинэлэринэн онтон бу кэлиҥҥи сылларга бу быйыл хаҥа коммунарскай сбор буолан бу биһиги лидердэр оскуолаларбыт маннык улахан тэрээһининэн ситиһиилээхтик түмүктэннэ. Так, онно бу биһиги президеҥҥэ уонна вице-президеҥҥэ турбут, баллотируйса гыммыт оҕолорбут бу 11 чыһылаттан ылата араас тэрээһиннэргэ кыттан, бэйэлэрин тургутан көрөн, олох кинилэр лидердэр оскуолаларын дьиннээхтик барбыт оҕолор тураллар. Кинилэр бу лидердэр оскуолаларын туох баар үчүгэйин, сүмэтин барытын бэйэлэригэр иҥэринэн турар оҕолор уонна инникитин бу онтугалара туһалыыга инники олохторугар үлэ да коллективыгар буоллун студенты да арыттахтарына куруутун кинилэр бу ылбыт сатабылларын туһаныахтара диэн биһиги эрэллээхпит. Ол курдук сертификат бэриллэр Никифора Сергейгэ о том, что он успешно прошел школу лидеров. Савина Сандараҕа тириэрдэргэр көрдөһөбүт. Иванов Владиславка. Махтанан туран о том, что он успешно прошел школу лидеров. Федорова Нарьянаҕа Ченфю Василийга Староватова Василинаҕа Петров Валерийга Искакова Исулуга Саргытаев Ромаҥҥа Иванова Инаҕа Осипова Анита Платонова Александра ыалдьыбыттар да бүгүн Иккиэн ыалдьыбыттар. Терентьев Аисен. Махтал, молодец. Уонна Туймаада Эрхан. Молодец. Так, уонна Гимназия администрациятын, учууталларын, үөрэнээччилэрин үрдүкү сүбэтин аатыттан долгуйан туран манна сыанаҕа ыҥырабын Бугаева Татьянаны уонна Амосова Натальяны. Бүгүн биһиги президеммит уонна вице-президеммит ааспыт үөрэх сылыгар эмиэ баччаларга талыллан, долгуйан туран эмиэ инаугурацияланан турардаахтар. Ол курдук биир сыл устата гимназия сайдыытыгар, туох баар үлэтигэр барытыгар көхтөөхтүк кыттан, салайсан, тэбис-тэҥҥэ учууталлары администрацияны кытта үлэлэһэн кэллилэр. Биһиги эһиэхэ махталбыт муҥура суох. Эһиги наһаа элбэххэ бэйэҕит үөрэннигит уонна оҕолору эмиэ үөрэттигит, биһигини эмиэ диэххэ наадалаах. Ол курдук бу күн историяҕа ааһар историческай күн буолар. Онон биһиги долгуйан туран, эһигини махтанан тураммыт бу почетнай грамотаны туттарыахпытын баҕарабыт. Почетная грамота вручается президенту 2018-19 учебного года ученице 11 класса Бугаева Татьяне за плодотворное сотрудничество, внесение личного вклада в дело общего гимназического образования и воспитания. Высоко ценим твою деловитость, ответственность, трудолюбие. неиссякаемый оптимизм, внимательное отношение к гимназистам, уважение к учителям. Гимназия кыра анал бэлэҕин туттарыахпытын баҕарабыт Таняҕа. Маннык махтал суругу грамотаны туттарабыт Амосова Натальяҕа 11 А класс үөрэнээччитигэр эмиэ долгуйан тураммыт уонна улахан махталы кытар. Сылайын маннык буолар биһиги эһил бачча романнааҕа маннык атаары турар буолар буолу долгуйа кинилэргэ биһиги Наташалаах Таня баҕарабыт экзаменнарыгар үрдүк үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри талбыт идэҕитин олох баһылаан олох устун эрэллээхтик айаннаан өссө төгүл биһиэхэ гимназияҕа биллэн турар көмөлөһө туруун кэлэ туруун уонна бу эһигини биһиги хаһан да умнуохпут суоҕа эһиги гимназия страницатыгар улахан суолу хааллардыгыт диэн этиэхпин баарабын. Оннук да оҕолор махтаныхайын. Дьэ, махталы кытта. Бука бары болҕойуҥ. Билигин гимназиябыт саҥа президенин Саргыдаев Роман андаҕар тылын истиэҕиҥ. Биһиэхэ куоластарын биэрбит дьоҥҥо ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Эһиги итэҕэлгитин, эрэлгитин хаһан да түһэн биэриэхпит суоҕа. Гимназиябыт сайдарын, үүнэрин туһугар баар күүспүтүн харыстаабакка ууруохпут. Сырдыкка, ырааска дьулуһуохха, кэрэҕэ, үтүөҕэ үөрэниэххэ, ып-ыраас санааны тобулуохха, иннибит хоту үрдүккэ талаһыахха! Бүгүҥҥү үлэм судургу үөрэнэбин кыһанан кэлэр кэскили түстээн Гимназиям боругун күн айы атыламмын чугаһыбын ырабар Үөрэх сырдык уйата үрдүк билии кыһата Мин дьоһун гимназиям Мин дьоһун гимназиям Учууталым алгыһа кыайыыларга кынатты Кыайыыларга кынатты Дорудоһу сырдык тыына мэлдьи миигин арчылыаҕа олох устун арыллы Үөрэх сырдык уйата үрдүк билии кыһата Мин дьоһун гимназия Мин дьоһун гимназия Дойдум дьонум туһугар, дьоллоох олох туһугар, дьоһун киһи буоламмын. Сахам сайдар кэскилин сатаан булан, тобулан, саҥа суолу тутуһуом. Үөрэх сырдык уйата, үрдүк билии кыһата. Мин дьоһун гимназия, мин дьоһун гимназия. Үөрэх сырдык уйата, үрдүк билии кыһата. Истиҥ эрэ гимназистар, учуталлар саҥа президеммитигэр, премьер-министрбитигэр, гимназия бүттүүн эрэммит үөрэнээччилэригэр, Саргыдаев Ромаҥҥа уонна Иванова Айыынаҕа инники эппиэтинэстээх, түбүктээх үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Манан президент инаугурациятыгар аналлаах линейкабытын түмүктүүбүт. Убаастабыллаах учууталлар, үрдүкү сүһүөх гимназистара, президент быыбарын бары тэрээһиннэригэр куоластааһыҥҥа көхтөөх кыттыыгыт иһин баһыыбаларыҥ. Билигин хаартыскаҕа түһээһин сыанаҕа буолуоҕа. Бастакыннан хаартыскаҕа түһүөхтэрэ талыллыбыт президеннэр да. Аха, уоннааҕылар пока итиннэ туораан биэриҥэр оҕолор. Ким да түспэт. Бастаан президеннэр түһэллэр, онтон экс-президеннэри кытта түһэллэр да, онтон кандидаттар түһэллэр. Бары бииргэ ол кэнниттэн партияларынан хаартыска түһээһин буолуоҕа. Чэрэ бастаан президеннэри түһэрэ тураллар да, онтон администрация киирэн биэриэҕэ. Аха, чэрэ түһэрдибит эрэ. Аха, чэрэ администрациялар, аны администрациялары кытта түһэллэр аңа президеннэр. Атыттар күүтэбит оҕолор. Ким да ханна да барбат. Билигин начаас бүтүөхпүт. Чэрэ хацка түһэ тураллар эмиэ саҥа президеннэрбит да. Аха, чэрэ онтон экс-президеннэр киирэн биэрэллэр. Таня, Наташа. Аха, чэрэ. Таня, Наташа. Аха, чэрэ. Вот. Аха, чэрэ бары үөрэбит. Чэрэ барҕацка түһэ тураллар. Аха, чэрэ. Чэрэ. Вот. Түстүлэр да?